Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphula siphethe indaba ke kwaye ngumqeqeshi phaa kuqela leKaizer Chiefs Arthur Zwane uMangethe. Niza khumbula into yokubana iqela lakhe phaa AmaZulu bedlala phaa neMamelodi Sundowns phantsi kweBetway Premiership phaa izolo lithe labe liyabethwa phaa iphumelela phaa iMamelodi Sundowns ngamanqaku 2-0 phaa izolo. Loo nto yenza into yokubana ke iMamelodi Sundowns sithande ukuvula igephu phaa phantsi kweBetway Premiership. Loo nto iphinde inike igunya lokubana ke izi-champions ezintsha ke ezintsha zalo nyaka phantsi kweBetway Premiership, ngoba ke ishiya iOrlando Pirates phaa ngo-18 points baphulaphule. UArthur Zwane ubeke izikhalazo ezininzi ke kulaa mdlalo esitsho sithi ke iSundowns noko imidlalo sekabuhlungu kakhulu phaa izolo. Uyavuma iSundowns yitimu enzima, yitimu enkulu, kodwa iqela lakhe belizamile noko ukuyibamba iMamelodi Sundowns phaa. Zikhona ke izinto ebezibona into yokubana ke iqela lakhe phaa lizamile ukuyicinezela iMamelodi Sundowns. Uthi ke yona nto ayikhalazela kakhulu Arthur Zwane ke ngoball boy phaa beqela leMamelodi Sundowns. Uthi ke laa ndlela bazititsha ngayo zantwana uthi ayikho right Arthur Zwane, ngoba ke uthi zalile baze sixesha sometimes ke ibhola ziyiqenqe nje zingayicholi. Kunyanze into yokubana ke players amaZulu mazibaleke sokuchola ibhola. Uthi laa nto Arthur Zwane imhlukumezile. Uthi futhi sisifundo sokubana ke naye uArthur Zwane uzazixelela ke okanye uzabaxelela ball boy phaa beqela lamaZulu into yokubana ke nabo mabathande ukuyekelela, mabathande ukuhambisa ixesha mhlaba uze badlale neMamelodi Sundowns, ingakumbi mhla ke balidayo xa bedlala phaa neSundowns, ngoba uthi ke laa nto yenziwe iMamelodi Sundowns nabo bazawukwazi kuyenza, ngoba iSundowns ke ayikwazi ukwenza laa nto kubantwana abancinci bafundise lo mkhuba njalo. Utsho uArthur Zwane ekhalaza ke sithi noko mayithanda ukuqwalasela ke le meko ke yeMamelodi Sundowns noko phaa izolo. Uthi thande ukubabhoxa ingakumbi ke ooball boy bayo. Uthi noko laa ndlela baqeqeshwe ngayo akayithandi rongo, nabo ke bengamaZulu bazawuthanda ukuyenza ke laa nto, babuyise ke irevenge xa mhla badlala ke neSundowns. Bathanda ukubaxelela oobhoyibhoyi into yokubana ke mabathande ukuhambisa ixesha, mabathande ungayicholi ibhola. Iiplayers zeMamelodi Sundowns mazihambe zizozicholela ibhola, enze into yokubana ke nexesha ngokwenza njalo nabo ke bengamaZulu bobe ke babuyisa phaa isichiba sento ethenziwa phaa iSundowns phaa izolo baphulaphula ke. Ndizawucinga ukubana ke laa nto thina abantu besiyijongile iMamelodi Sundowns ke mayithande ke ukusimamela esi sikhalazo ke sikaArthur Zwane. Abafana ke basakhulayo babizwa ukubana ke ngoo-ball boy, mabathande ukubekwa phantsi baqeqeshwe ke ngendlela yokusiyiyo baphulaphula, bafundiswe ke umthetho webhola, bafundiswe intlonipho, bafundiswe ukuziphatha, ukwenza into yokubana laa nto ingakhulu beyibethelele ke entloko abantwana. Mayitshintshe phaa ke iMamelodi Sundowns. Siyavuma yitimu edlala kakuhle kakhulu, siyavuma yitimu ke enee-players ke yitimu ewinayo, kodwa ke mayingazenzi ke izinto zikumila kanje. Mayibaqeqeshe ooball boy ngendlela ekuyiyo, ngendlela erayithi. Kaloku phaa aba bantwana bancanywe ngabazali into yokubana ke mabahambe bovela phaa, mababonakale ke nabo ke beyiSundowns into yokubana ke banesandla sobuzali phaa kubo, bangabaqeqesha into ebheke ecaleni, mababafake endleleni. Sinqinela wena ke Arthur Zwane mfana omdala, kodwa nawe ke ithi ke into ungabuyisi ububi ngobubi mfana omdala. Hlezi iMamelodi Sundowns ke yosiva isikhalazo sakho baphulaphula ke. Akusoyam ndodwa, nani ke ningake ningene nitshone into yokubana ke niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.